Sam 37. Kuhkal leh muang dinga hanthawnna. David la. Thil hoihlou hihte ziakin kihihlungkham nuam dah inla, diklou taka hihte leng eng ken. Loupa bangin atpaihin a om zok ding ua, louhing banga vuai ding ahi ngal ua. Toupa muang inla, thil hoih hih in, hiai gama om inla, ginomna delh zelin. Toupa tungah leng kipakin, huchiin na lungtang deihlamte a hon pe ding hi. Na omdan ding Toupa tungah nga inla, amah muangin, aman a hih vek ding. Na dikdan vak bangin a suaksak dinga, na siamtan dan leng sun lai bang maiin. Toupa ah khawl inla, amah ngak nilouin, a omdana vangphatna mute ziakin kihihlungkham nuam dah in. Ngaihtuahna giloute pichin mi ziakin heh tawpsan inla, thangpaih kisikin kihihlungkham nuam ken. Thil hihkhelh ah a hong ken maimah nak hi. Thil hoihlou hihte hihmangin a om dek ngal ua, Toupa ngakten bel gam a luah ding uhi. Sawtlou chikin migilou salou a om nawn ta kei ding, om ta kei dia, ahi, a omna mun uh en en mahlechin a om ta kei ding hi. Thunuailuten a gam a luah ding ua, kituahna thupitak ah a kipak ding uhi. Migilou salouin mi diktat a sawm a, a ha a gawikhum nak hi. Toupan amah a nuihsan ding a ni hong tung dek ahi chih a theih ziakin, genthei leh tagahte hihpuk ding leh omdan dikte that dingin migilou salouten namsau a phawi ua, a thalpeute uh a lai uhi. A namsau un amau lungtang a sun dinga, a thalpeute uh hihtanin a om ding hi. Mi diktat thil tawmchik neih, migilou salou thil neih keihkuih sangin a hoihzaw ahi. Migilou salou bante hihtanin a om dek ngala, Toupan mi dik a len gige ding ahi. Toupan mi hoihkimte nite a thei a, a gouluah ding uh tangtawna om gige ding ahi. Hun hoihlou ah a zahlak kei ding ua, kial kumin leng a vah ding uhi. Migilou saloute a mangthang ding ua, Toupa doute leng gamlak loupa pak kilawm bangin hihmanthatin a om ding ua, meikhuin a zam mang ding uhi. Migilou salouin a leitawi a, a pe nawn kei naka, mi diktat, mi dikin bel zahngaihna suahin a pe zaw nak hi. A vualzawlna muten gam a luah ding ua, a hamsiatte hihmanthatin a om ding uhi. Mi kalsuante Toupan hihkip ahi a, Toupa, mi kalsuante Toupa hihkip ahi a, a lampi ah kipak nak hi. Puk mahleh lup detsak a in zaw a om kei ding hi. Toupan a khutin a len gige ngala, naupang ka na hi a, tuin tek ka hong hita. Himahleh mi diktat limsak louh a a om lam ka mu ngei kei hi. A suante an ngolh lam leng ka mu ngei sam kei hi. Mi a hehpih gige a, a leitawisak a, a suante leng a hampha nak uhi. Gilou paisan inla thil hoih hihin, huchiin tangtawnin teng gige in. Toupan vaihawm diktat a deih ngala, a mi siangthoute a paisan ngei kei hi. Tangtawn adingin kep hoihin a om ua, migilou salou suante bel hihmangin a om ding uhi. Mi diktatten gam a luah ding ua, a sungah tangtawnin a om ding uh. Mi dik kamin pilna thu a gena, leiin vaihawm diktatna thu a gen hi. A Pathian dan a lungtang ah a om a, a kalsuan a tolh kei ding hi. Migilou salouin mi diktat a enkhia a, hihlup a tum gige hi. Toupan a khut ah a nuse kei dinga, a vaihawm hun chiangin siamlouh tansak a phal sam kei ding hi. Toupa ngak inla a lampi tawnin, huchiin gam luah dingin a hon pahtawi ding hi. Migilou salou hihmanthat a a om uh na mu ding hi. Migilou salou nakpi taka thu nei a, a pouna muna singnou dawng thenthon banga ka biambuam ka mu hi. Himahleh lampi ah mi a va pai ua, ngai dih, amah ana om kei maimah a, ahi, ka zong a, himahleh muh theih ahi ta kei hi. Mi gensiat bei chiamteh inla, mi diktat en in, huchibang mite tawpna ding zaw khamuanna hi ding ahi ngala. Talekte bel a kituak a, hihsiatin a om ding ua, migilou salou tawpna ding tuh hihmanthat a hita ding hi. Himahleh mi diktatte hotdamna Toupa akipanin ahi, amah a mangbat laia kulhpi muan ahi. Toupan amaute panpihin a humbit a, amah ah a kituklut ziak un migilou saloute lakah humbitin a hondam hi.